zami zingakanani yobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo nginibingelela nonke balandeli bami unyakeni omusha unyaka uqalwa nje niyabona ukuthi ugogo ngithanda kangakanani ngiyanithanda ngifisa noyedwa bekhona ongazothola umsebenzi angifisi noyedwa ozobebonile wangena ekhasini lagogo Mseleku ongazokwazi ukuthola lo muthi ngoba uzobe ubalulekile futhi kumele mangabe makawuthole ngoba mukho ongawudinga umsebenzi bakwethu sonke sihleli siyawudinga umsebenzi nibona nathi lokhu esikona sikuphiwe ngogogo bethu ukuthi wona umsebenzi bebefuna ukuthi sisebenze wona wena nawe nowakho uphiwe ogogo bakho noma bomkhulu bakho so emva kwaloko kumele futhi bese uthola nawe into okubalekelela ukuthi phela manje njengoba bekuphile nabo ukuthi uze kwazi ukuthi into zakho zikhaya nansi ke into engizokhuluma ngayo namhlanje sikhuluma ngento ebalekile umuthi womsebenzi ukuthi ubaluleke ngohlobo lesimangalisi ukuthi uthole umuthi womsebenzi ukwazi ukuthi usebenze nawe kodwa ibe khona into oyisebenzisayo ngoba lo muthi womsebenzi yakwazi ukuthi usebenzise ukusiza uyakhanyisela emsebenzini ukwazi ukuqashwa kube ikona konke kuze kuzoba nomuthi owusebenzisa la ufake khona wena iCV imithi emibili kodwa engikhuluma ngayo kodwa ibhekene nemisebenzi yomibili uyayizwa lonto ngifuna izwe kahle ibhekene nemisebenzi yomibili kodwa lo osebenzisa kwiCV akusiwo lo futhi womsebenzi ilo womsebenzi uzowusebenzisa kube sekuthi la wafaka khona iCV bese usebenzisa lo muthi uyisiKhafulo bese uyawusebenzisa lo muthi ngesikhathi usebenzisa ukhafula ngawo la ufake khona iCV yakho uyezwa ngisho uthatha lo muthi ufaka la isandla sakho Inkampani ethize la ufaka khona iCV uyasho ukuthi khulume lokho ozokhuluma ngalo Inkampani uthi ngifuna lapha ngifaka khona iCV ngifuna bangithathe usho yonke lento ongayisho nje enhle ezoyibeka ngalo Inkampani leyo okuyona efuna ngisho nanoma yipi Inkampani ofakile kuyona ungayikhafula lo Inkampani ukuthi ayithathe kubalulekile kakhulu lokho ngoba lokho sikwema ukuthi ungasebenzisi umuntu womsebenzi kodwa futhi ujika hlatho mhlambe nalo udinga senzela ukuthi ukwazi ukuthi lo ndawo ubufuna ukuya kuyona ikhafule lo Inkampani ukuze ubizwe khona uyikhafula ngawo lo muthi lo okuyiwona ozokusiza ukwazi ukuthi ngesikhathi uhambisa iCV yakho uyalandela ngesikhafulo uhambisa iCV yakho uyabakhafula futhi uyabatshela abaqashi ngoba phela wena usebenzi futhi ungakhohlwa ukuthi mawufuna umsebenzi phela uzoqala ukusebenzisa umuthi womsebenzi kumele ukhothame lapha ezinyanyeni zakeni ucela ukuthi eninabogogo naninabomkhulu nanini engalaziyo kodwa enibahle nigezekileyo awukwazi ukuvala uthola umsebenzi ngale ukuthi unquse ezakwazi namakhehle ukuthi ngicela khona konke lokho ngikwenzayo ningilekelele ningivulele lo msebenzi nale Inkampani engifuna ukuthi ingiqashe bayingiqashe ngoba yini siyanxusa thina siyakholelwa kakhulu kubantu abadala okuyibona abasiphethe okuyibona abasilekelelayo ezintweni ngoba kukhona izangoma kukhona izinyanga kukhona ntontoni ingenxa yokuthi sinalabantu abadala esikholelwa kubona nokuthi izinto zethu masizenza sicela kubona bayakwazi ukusipha bheka ngoba uma uthola umsebenzi uthola ukuthi utholiswe abakomalume noma utholiswe abakini kodwa uma ungasabonga umani uphele futhi umsebenzi yini ngoba yini awunakanga ukuphakamisa lo muntu okunike lento akunike yona ngeke bangikuphi imali ungasho ukuthi danke kodwa kungani mawuthola umsebenzi ungayikobonga ukuthi ngiyabonga kakhulu laba abathemba ngipha nasi isinkwa esengisithole sikwazi ukusidla laphakathi kwaleli khaya ake wenze njalo njengelilanga angeke uzuzisole ngoba ezinye izinto zonakala kancane nje kodwa singazinaki ukuthi zonakalephi ngiyacela ke bakwethu ukuthi ke kuzona zonke lezi zinto enginitshele zona noma enginibonisa ngazo ukuthi ke nisenze ngale ndlela nibone ukuthi alukho yini ushintsho no oluzokwenzeka siyabonga kakhulu makhosi amakhulu eGoli njalo mhla ka2 mhla ka3 mhla ka4 mhla ka5 eProtea Grand eSoweto fonela ugogo khona uzoza ukuthi ugogo uzobe kuphi thokoza makhosi amakhulu